Belake koknajak bini malik rok bono bazaro mukhitungna hadi hene ri rohoka. Asani hinke bini malik rok bono yakarei Mumbai thangi paikya. Ulo a mayung bazarni hatini kifile phaiba bini malik rok no nuglia. Haike bo a hati bag no yakare logi no rifirgei thangka. Haike a malik rok no basgare o kasai tongmani kisake nugru khabo. Haike a basgare ni ukulok khaprum khabo haipana bo bini malik rok no maraglia haike lama wono khorok ni slaro basala chak a mayung no nubi borok bo gana o rekeri phaletika haike a mayung borok no a salamasni ya go bin bisinde beke buluinai ti phaika milestone gana o milestone phunuka haike a milestone no Mumbai sijak tongo a Mumbai bisindi beke kai phunugi rekha haike a borok sawi manka o mayung ba Mumbai se thanam sungjana bla nei haike a khorni sila rok bono Mumbai tlangi thangka gare sakawa kasari winai haike bo Mumbai ongkhore bobin mali rono naitunani jengkha apro lamawo khorok nei mo bihek besai borkne hamchalai tonga tipu haike a mayung borno nuginai sajaglia borong tom tam hangke borni besanga yang dut kangjagei kabi tong khapu ayang sare haike a mayung se asre besa kabi tong mano bin besindi bai khe dut no kharwe kalangai ririkha haike ola a mayung bo a khorni chela bai bure hamjalai tong mane ayang saka tui ke kasawinai tui ma pipe tong tifu a pipe ni tui bai khe borno bokhor saka ke sarei tongkha haike ola a mayung borok no ben besarong no ro tunai re phaikya haike borok a mayung no nakar sidi anu ne khama sanai tikhafu haike ola a mayung asrai no ben buambu habai malari kalangei bo bin maliro najugui nani sengphika haike a mayung bin maliro bai tida malai na malaya abo kahamke sawaiman liya haike hambai an joto dol rok no nai tonai rok no tai bo ama hai videos kaham nanya musung khangke tai kokbro scientific norok nanya ni musung khangke an channel no subscribe khaidi tai aba hai tebo kothoma rok kerang kothoma hai rok kaham khrana musung ka an channel no subscribe khaidi tam hangka an channel belai no katal ko te abni bagino rong support belai ke nango